Witam! W następnej recenzji, tym razem tabletu od firmy Prestigio, dokładnie model Multipad 2 Ultra Duo 803G. A więc zaczynajmy! W pudełku znajdziemy instrukcję obsługi, ładowarkę z końcówkami polską oraz angielską, kabel z micro USB na USB oraz adapter z micro USB na USB żeńskie. Sam tablet znajduje się w czarnym pokrowcu z tworzywa sztucznego z logiem Prestigio, z czerwonymi wstawkami, niezależnie od tego, czy mamy tablet biały czy czarny. Przejdźmy zatem do samego urządzenia. Na przednim panelu znajduje się kamerka 0,3 megapiksela oraz 8-calowy ekran o przekątnej 20,3 cm i rozdzielczości 1024 na 768. Z lewej strony tabletu znajduje się mikrofon oraz port micro USB. Z prawej strony znajdziemy przycisk zasilania oraz przycisk do regulacji głośności. Natomiast na górze urządzenia jest wyjście mini jack 3,5 mm i klapka, pod którą znajdziemy wejście na kartę SIM oraz czytnik kart microSD. Na dole nie znajduje się kompletnie nic. Z tyłu urządzenia, zapnę klapkę. Z tyłu urządzenia jest logo producenta i aparat o metryce 2 megapikseli. Wysokość tabletu to 20,4 cm, szerokość to 15,8 cm, a głębokość to 93 mm. Zastosowano tu dwurdzeniowy procesor ARM Cortex A9 taktowany zegarem 1,2 GHz na rdzenie. Tablet pracuje na Androidzie 4.1.2, ale nie posiada aktualizacji do nowszej wersji, co jest dla mnie minusem. Jak już wspomniałem na początku filmu, znajduje się tu 8-calowy ekran pojemnościowy IPS o rozdzielczości 1024 na 768. W tablecie jest dysk o pojemności 8 GB, z czego 3 GB zajmuje system, więc do własnego użytku mamy niestety tylko 5 GB. Jak już jesteśmy przy pojęciach, to urządzenie posiada 1 GB pamięci RAM. Urządzenie zostało wyposażone w baterię litowo-jonową o pojemności 4100 mAh, co daje od 8 do 10 godzin społecznego użytkowania. Jest to całkiem niezły wynik. Tablet posiada również łączność Wi-Fi oraz Bluetooth, co daje komfort użytkowania. Ciekawym rozwiązaniem jest również to, że tablet posiada łączność Wi-Fi, łączność 3G, dzięki której możemy wykonywać połączenia, pisać SMS-y, czy na przykład używać mobilnego internetu. Firma Prestigio pomyślała o potrzebach użytkownika i dodała parę przydatnych aplikacji, tak jak na przykład e-reader Prestigio, który umożliwia czytanie e-booków, których akurat nie mam, oraz program OpenSuite Pro, który zastępuje nam komputerowego Office'a. Wszystkie przydatne programy. Na koniec chciałbym dodać, że tablet posiada GPS i AGPS, którego niestety jeszcze nie testowałem. Jeżeli film się podobał, proszę o łapki w górę oraz subskrypcję mojego kanału. Jeżeli macie jakieś pytania lub uwagi, piszcie w komentarzach. A teraz dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnego filmu. Do zobaczenia.